Defensór Públiku ho Prokuradora titulár ba kazu soe bebé foin lalais ne'e akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili ezekuta orden tribunál hodi foti hikas bebé iha Sentru Saúde Vera Cruz hodi entrega ba família no inan atu bele fó susu. Bazeia ba despaxu tribunál ne'ebé hateten medida koasaun ne'ebé merese ba arguida maka aprezentasaun periódika no provizoriamente bebé tenke entrega ba família no inan, nune'e inan bele fó susu ba nia oan. Tuir Defensór Públiku husi arguida, Eustáquio Guterres hateten, desizaun tribunál foka liu ba direitu labarik ne'ebé sei ki'ik, no presiza inan nia susu no kona-ba hahalok arguida kontinua la'o ho prosesu investigasaun. Tanba ne'e nia husu ba família ne'ebé foti ona bebé atu kumpre desizaun tribunál iha primeiru interrogatóriu, tanba hakarak ka lakohi bebé tenke fó fila ba nia família no nia inan. Ami mai mós la'ós hakarak rua hakarak atu mai de'it, maibé tanba bazeia ba desizaun tribunál. I tribunál rasik horisehik fó ona despaxu mai para atu aplika aprezentasaun periódika ba iha arguida ne'e para kada semana ida dala ida, inklui alin-oan ne'e tenke entrega fila fali, liuliu entrega ba iha arguida ne'e nia família, para depois alin-oan ne'e bele hetan, hanesan bele, ne'e bele susu, para depois labarik ne'e bele nia saúde. Tanba importante ne'e ba labarik, labarik nia vida. Ida-ne'e maka tribunál deside, ohin ami mai para depois atu bele ko'alia ho señór ne'e para bele entrega voluntariamente. Ida-ne'e. Iha seluk seluk, Mari Nunes hanesan ema ne'ebé hetan bebé ne'e nafatin iha kompromisu hodi la fó bebé ne'e ba família, tanba konsidera bebé nia inan nega ona nia oan rasik no la merese atu fó fila ba nia inan. Ne'e ha'u-nia hakarak dehan ha'u rai iha ha'u-nia uma mak nia mak bá halo família ha'u bele. Ne'e tanba boot bele ba ó mai ha'u tanba ha'u mak hakiak nia. Ha'u nu'udar ema katuas ida ha'u trata ha'u-nia oan durante 11 to'o ohin loron ha'u atu hetan rai ne'e 12. Ha'u-nia feen bulak susubeen lai ha'u mak fó han ha'u-nia oan. Xefe Suku Lahane Osidental husu ba nia komunidade atu kumpre despaxu tribunál nian hodi entrega bebé ne'e ba nia família atu nune'e nia família mak bele hakiak bebé ne'e. Atu hasoru justisa ne'e ne'e, ida be hili labarik ne'e ho ida soe labarik ne'e be sira na'in-rua mak sei hatán iha tribunál ne'ebá. Ba ita ne'e kalma hodi rona de'it, bele hato'o ita-nia sujestaun, ita-nia preokupasaun ba labarik sira-ne'e, ba akontesimentu ne'ebé desizaun ne'e husi tribunál ne'e, ne'ebé ita koopera hamutuk ho tribunál ba. Antes ne'e iha loron 6 fulan ne'e, liuhusi primeiru interrogatóriu, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguida, tanba deskonfia soe ona bebé iha Lahane foin lalais ne'e. Carmelita Isaac, Batli Sarmento, GMN.